Bonjour et bienvenue au balado Les Mignardises littéraires où chaque épisode vous présente un texte original écrit par des étudiants du département de littérature de langue française de l'Université de Montréal et lu par des interprètes de la troupe étudiante de théâtre de l'Université de Montréal. Je m'appelle Bana Elou, j'étudie en éducation et dans cet épisode, nous recevons Félix Côté qui nous fera découvrir une création originale de David Mongrain. Allô, Félix. Allô, Bana. Donc, ton texte est un texte assez particulier dans son style d'écriture. Pourrais-tu nous parler un peu des obstacles que tu as rencontrés en le travaillant, en l'interprétant? Oui, bien sûr. Alors, comme tu as dit, c'est un texte qui a été écrit d'une certaine manière. Il est très poétique, en fait, composé de phrases très courtes. Alors, un des bons défis en travaillant ce texte était de faire ressortir le sens pour qu'il soit intelligible pour les auditeurs et de sortir un peu de l'interprétation plus chantée qui semble naturelle quand on le lit au premier abord. OK, intéressant. J'ai hâte d'entendre. Donc, sans plus attendre, voici Momo le Maccabée de David Mongrain. Bonne écoute! Corps mort sur une souche. Sur l'albe d'une plaine enneigée enrobée d'un ciel dense d'astres. Lumière frétillante d'étoiles tel un bocal à rabord de lucioles. Cadavre cloué sur son siège. Ne saigne pas. Vidé de toute vie, de tout rêve, de toute peur. Desséché par l'horloge et le froid, le temps voyou qui vole peu à peu l'être, laisse une mémoire là, esselée, que le tic-tac tient par la main et la guide jusqu'à l'oubli. Les souvenirs sont des papillons qui partent de là-haut, loin de l'emprise des doigts. Mais la chair, elle, n'a pas d'aile, frigide, nouée à un soi-même vidé, immunisée éternellement aux plaies, morte, posée sur la matérialité du monde, preuve que ça a existé. Ceux d'autour veulent savoir qui, quand, depuis combien de temps. Décompte des jours sur les doigts de tous les hommes, depuis que l'un d'eux a commencé en retard. Toujours trop tard pour comprendre pourquoi. Sans réponse, ils fondent les leurs. Ceux qui voient le mort ne savent pas. Ils l'appellent le Maccabée. Or, plus personne ne la tient, la vérité de cet homme. Oublié, parti avec sa mémoire papillon. Avant, il avait son propre nom. Aujourd'hui, c'est un ça qu'ils ont nommé Maccabée. Et ce sera son nouveau nom jusqu'à la fin de l'avenir. Hier, c'était un lui, un homme, Momo, avide du monde. Momo apprit à pointer, toujours émerveillé de tout. Ivre d'exister sans se soucier d'être, il se fit à lui-même une promesse. Jusqu'à la fin, s'empiffrer de vie. En quête d'écouter ses ambitions d'enfance, il s'en est allé, clou en poche, ni vivre, ni rien, au centre de l'univers, nulle part et ailleurs. Là-bas, le hasard avait fait passer un père quelque longtemps avant Momo. Il avait pris un arbre, travaillé son tronc, l'a transformé en toit pour couvrir ses 4 bouches. Son passage laissa une souche, l'inutile de l'un et l'utile de l'autre. Momo s'y posa, s'y cloua, pour ne pas bouger, pour y rester. Éternellement là, l'âme ouverte face aux horizons et à tout ce qu'elle berce. Sa tête, vase sans fond, s'emplit de beau. Ô azur du ciel, vivacité des plaines où germent flore et faune,
éclat des océans miroitant le cosmos, surplomb des arbres et de leurs doigts cimes, envahissant le firmament, là où les aurores aux reflets d'or peignent la toile d'étoiles et sifflent le vent passant, chef d'orchestre éveillant une mélodie de feuilles. Tous ensemble, une fresque sublime par le simple fait qu'elle existait. Ça et là, au-delà, abreuvait Momo, yeux et oreilles comme goulot. Le crâne éclos éclata, débordant d'images, pensant l'angoisse de trop penser. Mémoires s'envolèrent, repus. Regard se ferma, sourire se forgea et se figea, au passage d'un dernier souffle. Arrivent les autres, à la recherche d'un où et de quoi construire. Trouve Momo, l'entoure, questionne. Inconnu de tous, corps mort sur une souche dont on ignore l'enfance et sa poésie. S'additionnent les quoi, les pourquoi, les comment. Sans savoir, ils concluent. C'est le Maccabée, qu'ils disent. Une mort tragique, qu'ils répètent. Tué, tué, d'autres crient. À tracer du noir sur un cadavre, la vie s'oublie. Ceux d'autour, sourds, aveugles. Oiseaux pétillants d'énergie, symphonie des bêtes qui errent, violon des vagues et vents, disparus dans un acouphène. Spectre de la lumière colorant le tapis de nature, absorbé par la dichotomie blanche et noire des débats houleux. La beauté existe lorsqu'on l'observe, l'écoute, la goûte. Intellectualiser ce qui a été, c'est omettre la contemplation du maintenant qui s'efface comme tout se perd. La tragédie est sous leur nez. Femmes et hommes qui plaignent un mort sans connaître la vie de régal, festin de tout ce qui est, tête pleine de merveilles et vide du reste. Wow, merci. C'est un texte lourd, mais j'ai adoré. Vous venez d'entendre Momo le Maccabée, écrit par David Mongrain, interprété par Félix Côté. Merci aussi d'avoir été parmi nous pour un autre épisode des Mignardises littéraires, le balado qui célèbre la créativité, la littérature et l'expression artistique en français en vous transportant dans de multiples univers. Et un gros merci à l'équipe de création derrière ce balado, Audrey Perrault pour la direction des interprètes et la réalisation, Théophile Gagnard, étudiant à la faculté de musique pour le montage et la conception musicale, et Amina Ousleti à la technique et à la prise de son dans le studio d'enregistrement de la bibliothèque Samuel Bronfman de l'Université de Montréal. Production du DM français, ce balado a été réalisé en collaboration avec le département de littérature de langue française et les services à la vie étudiante de l'Université de Montréal, grâce à la contribution financière de l'Office québécois de la langue française dans le cadre du programme de soutien au partenariat en francisation.